Indi bitti biten yine aldım. Yana yana şender ireme Kislerinde indi yine tanışmak taradan yürüme Hinuz gardı yara yudikayda Hinuz garhan minida udigara Tikudaren bana tikudaren Zla yudayne kudarade Kullarımı bana kullarım Edeyim kullarım Yerinderim yerenende Nişilleteyim etse şulardı Şilleteyim etse şulardı Hinuz gardı yara yudikarda Hinuz garhan minida udigardı Tikudere bana tikudere İndi bitti biter yanına yaşanday ireme Сәхнәлә яшьлек шоу 2015-тә гран-при яулаучысы Сәмигулла Лукманов. Хәерле кич, дуслар! Сәлам, замана менән бергә атлаучы яшьтәребез һәм күңелдәре менән мәңге яшь, мәңге дәртле тамашачылар. Һаумыгыз эстрадабыздың бүгенге көне һәм иртәгәһенә битараф булмаусылар. Һеҙҙе йылына тик бер генә тапҡыр була торған, иң көтөп алынған, иң сағыу ваҡиғаһы Йәшлек шоу 2016 Республика йәштәр йыр-моң фестивалендә сәләмләүебеҙгә беҙ Ҡурай каналының иң сағыу алып барыусыһы Сибәрҙәрҙән дә Сибәр Дилара Мусина, юморист, Башҡортостан Юлдаш каналының алып барыусыһы Фидан Ҡолмөхәмәтов. Сикһеҙ шатбыҙ! Йәшлек шоу йыр-моң бәйгеһендә эстрадабыҙ көмбәҙендә яңы йондоҙҙар тоҡанғанын 92-нсе йылдан башлап бергәләп күҙәтеп барабыҙ. Әйҙәгеҙ әле бәйгенең үткән йылдарын иҫкә төшөрөп китәйек, бәлки күптәр был кадрҙарҙа үҙҙәрен дә танып ҡалыр.
кызылап берләштергән, ел һайын безне яшьлек дәрте, яшьлек дарманы белән хугарган бер сагу сара булып кала. Быел ул яңа офыктар асканда дигән девиз астында үтә. Бұны тағы немен аңлата икән? Быел конкурс тарихында беренче тапкыр эстрадабызның иң сагу йондызлары МС Баш, Айгүл Әминова, Тахир Асадуллин, Наил Тимирбаев, Илнур Рамазанов, Ямил Баймырдин, Зилия Бахтиева, Диджей Хан катнашучылар менән үз тәҗрибәләре белән бүлеште, яшь йортларга тәүге адымдарын яһарга ярдәм итте. Демәк, бүген яшьтәр генә түгел, хартишәктәр дә ярыша. Теле ушу фидандың кадерле тамашачылар, нәкъ бүген башкорт эстрадаһында тагыла бер сагу йөкмәткеле битте, бергәләп асырбыз дип ышанам. Бұл үтәле яуаплы эштә безгә абруйлы жюри әгъзалары ярдәмгә киләсәк. Һәм улар менән таныштырып китергә вакыт. Башкортстандың атказанган сәнгать эшмәкәре, продюсер, композитор Риф Арытлан. Рәсәй яшь таланттар премияһы халыкара конкурстар лауреаты йырсы Айгиз Ханов. Электролайн Асык акционердар җәмгыятенең генераль директоры, безнең багыусыбыз Айгөл Тәфтизан кызы Хужина. Йырсы, композитор Рәил Өмөтбаев. Халыкара конкурстар лауреаты, популяр яшь йырсы Зилия Бахтиева. Башкортстан Республикаһының атказанган сәнгать эшмәкәре, Туган тел телеканалының баш мөхәррире Айгөл Уилдан кызы Әхмәдиева. Жюри рәисе Башкортстан Республикаһының атказанган сәнгать эшмәкәре, күренекле композитор Шейхзада Бабич исемендәге Дәүләт яшьтәр премияһы лауреаты Урал Мирас улы Иделбаев. Иң-иңдәрен һайлап, беренче, икенче, өченче урын һәм гран-при билдәләгәндә гадел булуыгызга ышанабыз. Айгиз, ишеттеңме? Фидана, конкурсанттарыбыз түземһезләнеп, сәхнә түренә ашкына. Уларга уңыштар, һезгә кадерле тамашачылар, яхшы кәеф теләйбез. Хәерле сәгатьтә! Алина Калимуллина. Уны бәйгегә Тахир Асадуллин әҙерләне. Мин наставник буларак, без нимә эшләнек, яңа образ сайлап алдык, һәм дә инде был яңа йырга Казанда сведение эшләнек. Яшьлек шоу 2016, Алина Калимуллина.
Руслан Хайбуллин. Катнашусыны сыгышка МС Баш әзерләнә. Арслан туған сатыйлы көзі тұтынған номерна әліге сейрек көрді, но қазір текілім чөтіп қалайым ішлесектер. Баш мына біз бик дуслашып кеттік. Он менен мына күн хайын ерлай, несек каңаштар бере, несек ерларға, несек хүзар, мына ядырға һәм несек сахнәлә тотырга уйладым. Кисә хыялланып ултырдым мин ярсы булырга, ә бүген яшьлек шоудың мин финалында. Мин югалттым үземде, кайдан җаваптар алырга? Бұл дүнияны әзір үзгәртергә, тик һин булһаң янымда. Без сапы болыттары, тик икебез булганда. Без сапы йондызларга, тик икебез булганда. Талпына, талпына минең йөрәгем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Талпына, талпына минең күңелем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Талпына, талпына минең йөрәгем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Талпына, талпына минең күңелем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Күпме мин һине эзләнем, күпме мин һине көттем. Хәзер минең бер хыялым, бергә булырга мәңгегә. Без сапы болыттары, тик икебез булганда. Без сапы йондызларга, тик икебез булганда. Талпына, талпына минең йөрәгем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Талпына, талпына минең күңелем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Талпына, талпына минең йөрәгем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Талпына, талпына минең күңелем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Күпме кеше был дөньяла, мөхәббәтен асрата. Күпме кеше был дөньяла, мөхәббәтен югалта. Йөрәк ярыла, күңел кыскара, мин бүтән ышанмайм мөхәббәткә. Хүз биргәнем мин үземә бүтән мөхәббәт турында йөри алмаска. Елдар үтер һәм һин онытырһың, мөхәббәт яңы эзләй башларһың. Йөрәк ярыла, күңел кыскара, һиндә табырһың мөхәббәтте был дөньяла. Талпына, талпына минең йөрәгем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Талпына, талпына минең күңелем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Талпына, талпына минең йөрәгем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Талпына, талпына минең күңелем, хәзер һинһез мин яшәй алмаем. Зөлфия Хафизова. Уның сығышысын Зилия Бәхтиева яуаплы. Зөлфияны мин хайлап алу турында хайлап алдым. Сәхнәлә тотышы, уның тавышы миңа бер күрүдән окшаны.
Беренче тапкыр репетицияга килгәндә без уныман якынрак таныштык. Һәм ул миңа бик күп кәңәштәр бирде. Минең өчен янып көеп ултырыгыз. Денис Ильсыбаев. Уны бәйгегә Тахир Асадуллин әҙерләнә. Мин ышанам, Денис берәр урын яулар тип, минең тәҗрибәм ярдәм итер тип ышанам. Гомумән, Алла бирһә, иң яхшы матур номер безнең буласак. Тахир менән бит образ өстендә эшләнек. Тахирның стиль тойгыһы бик шәп, оның ярдәме бик зур булды. Алкыштарыгызды йәлләмәгез. Hem tik alğam, barğan
yanımda kaldırma vaktinde Yondoluklu göklerde yağdırgan Aşanahın mı mine Gilesek de yaktılar Рахмет еткім келеді туғандарыма, достарыма бек елі мені қаршы алдылар. Рахмет оларға бек зор. Ердің көздерін да, көйлерін да маташам, өдім ядырға. Хәзер сәхнәгә сыгасак егетебез эстрадабызда ышанычлы гына адымдар яһай дип әйтһәк тә була. Яшлек шоу 2015 финалисты Динар Мансуров. Алкыштарыбызны йәлләмәк, дуслар! Карашың онытылмай һаман эзәрлекләй утта янам Йөрәгем һис тынгыны белмәй һәр мизгелдә мин һагынам Өмөтөмөз өлә һине онытырга башкалар кәрәкмәй күңел юатырга Кулдарымды алып үзем кулдарыма үткәнек юлдарды минең хыялымда Тормышка ашмас ул вакыт уянырга татлы төш кеүек якты таңдарымда Кулдарымды алып үзем кулдарыма үткәнек юлдарды минең хыялымда Тормышка ашмас ул вакыт уянырга татлы төш кеүек якты таңдарымда Исемең ишетәм дә яңлыш Күңелемдә биләй һагыш Оныту һис мөмкин түгелдер Шаяртуың усал язмыш Өмөтөмөз өлә һине онытырга Башкалар кәрәкмәй күңел юатырга Кулдарымды алып үзем кулдарыма үткәнек юлдарды минең хыялымда Тормышка ашмас ул вакыт уянырга татлы төш кеүек якты таңдарымда Кулдарымды алып үзем кулдарыма үткәнек юлдарды минең хыялымда Тормышка ашмас ул вакыт уянырга татлы төш кеүек якты таңдарымда Кулдарымды алып үзем кулдарыма үткәнек юлдарды минең хыялымда Тормышка ашмас ул вакыт уянырга Кулдарымды алып үзем кулдарыма үткәнек юлдарды минең хыялымда Тормышка ашмас ул вакыт уянырга татлы төш кеүек якты таңдарымда Фидан, бына әйт әле миңа, һин протежының нимә икәнлеген беләһеңме?
Дилара, без бит әбиәл патила түгел. Әйдә әле билдән түбән шаяртмаяк монда. Ой, Алла, мен шаяртырга уйламагайным да. Кемдең дә булһа, яклауы, канаты астында булган кеше ул протеже, белмәһәң бел. Һин буларда әйтәһеңме әллә? Мин бит теге Фаберже күкәйдәрмен бутап торам. Ниндәй Фаберже, протеже. Протежеларга килгәндә инде үз наставникларының тамырын, елкә тамырын аругына кимерделәр. Йыр яздырдылар, кием һатып алдырдылар. Хатта аранжировкалар да яздырдылар. Клип та төшерергә уйлаганнар, наставниктар бүтән кредитка батмаска булдылар. Шулайдыр шул. Бына Наил Баштайл яшьлек шоу 2009-да эшләткән йырына һаман аксаһын түләмәгән. Без катнашучылар менән танышуды дәвам итәбез. Кадерле тамашачылар, яна берде экранга игътибар итәйек. Зөлхизә Акбулатова. Уны үз канаты астына Наил Баштайл алды. Әҙерлек бик көслө һәм сәмле барды. Еденс бейеү студияһынан был йырға бергәләп бер бейеү әҙерләп атабыҙ. Наил ағайҙың бында көсө бик күп һалынды. Мин үҙемдең көсөмә ышанам һәм барыһы ла яҡшы буласаҡ. Сәйит Сәйитғалин.
Уға ұсталық дәрістерін Ямил Баймырдин бирде. Мин бәхетле пионерна гитара һәм курай куштык инде. Мин һәр вакыт уңай яган дип сезәктем. Яшьлек шоу һәм Ямил аркаһында мине ваклама яңа йырдарым сыгылсак. Һәм мин ышанам барыһы ла алда. Şəb gül səskərgə kumə Yürüt mini aqsaq itində Min bəxtli urun bulğan Saqda yürəgində Minin isimgə Бәхетле дип кабатлайым тагында Йылдар аша, уйдар аша Булырман һинең яныңда Мин бәхетле дип кабатлайым тагында Йылдар аша, уйдар аша Булырман һинең яныңда Мин бәхетле дип кабатлайым тагында Айдар аша, ердар аша Инең уйдарда сагымда Инең уйдарда сагымда Инең уйдарда сагымда Альбина Дәүләткилдина. Катнашучысы менән Зилия Бәхтиева эшләнә. Уның йыры ла әҙер ине, уның сәхнә кейеме лә әҙер ине. Беҙ инде уға бейеү ҡуйҙыҡ һәм инде вокал менән шөғөлләндек. Зилия Бәхтиева миңә күп кәңәштәр бирде. Без ҡыҙҙар менән көн һайын йүгерҙек һәм шулай уҡ бейеү өҫтөндә эшләнек. Шуның өсөн мин еңергә тейешмен.
kağıldı Yandarından gitkenle köngeli kaldı Her minutum yine ağnıp ağılar Yüklegenden mühabbetin kabına Yollarında bulursa uyundığa Tik min gene kalırımın uydarında Bari hılla bıldırmış da kulağında Yine küttem ışı yıldın hoğunda Ağışlanma alı yerde kalğanға Ağışlanma yanında ədir bulğanға Ağışlanma ülgüp ağınығanыңda Ağışlanma hingil менің ойымда Kulдарыңдың йылы менің қолда Әр бір хүйдің ойылды ойдарымда Күтіп алам атқан әр бір таңымды Тілеуіңді ишеті бұл башланды Бір адымдан башлана ол әр юлда Әр күніңдің мәғанәһі қолыңда Кетмәгенде бір минутқа ойыңдан Келмә менің йөрәгімдә уйылдан Ағышланма алып ере қалғанға Ағышланма яныңда әді болғанға Ағышланма үгіліп ағынғаныңда Ағышланма кенгіл менің ойымда Ағышланма алып ере қалғанға Ағышланма яныңда әді болғанға Ағышланма үгіліп ағынғаныңда Ағышланма кенгіл менің ойымда Ағышланма халық ерде қалғанға Ағышланма яныңда әді болғанға Ағышланма үгіліп ағынғаныңда Ағышланма кенгіл менің ойымда Ағышланма алып ерде қалғанға Ағышланма яныңда әді болғанға Ағышланма үгіліп ағынғаныңда Ағышланма кенгіл менің ойымда Гәлсәр Байгускарова. Яшьлек шоу бәйгеһенә уны Ринат Нигъматуллин әҙерләне. Минең уйлавымса, ул ныҡ талантлы һәм уны сәхнәлә ҙур киләсәк көтә. Беҙ яңынан вокалды яҙҙырҙык, яңынан аранжировканы эшләнек. Ул яҡшы сығыш эшләр тип мин ныҡ ышанам. Конкурс алдынан беҙ Ринат ағаймен күп вокал менән шөғөлләндек. Ул мине нисек сәхнәлә үҙеңде ышаныслы итеп тоторға өйрәтте. Конкурстан һуң киләсәктә Ринат ағай менән берәй тағы йыр ижад итербеҙ дип ышанам. Ҙур рәхмәт уға. Yel yel gawar yanımda yel kete yel
Yelken kungel ey ümit ite erhid hudar Yelke ute Yelken kungel yelet kunkuta Yel kazak kungel yel bada kungel yel bagay kungel yel ber yel kan kungel yok yel gawar tungel yel anga yengel tik min qamak tungel Yengel yelpe Yel uydar yel dere İlat milat Kungel kündere Yunduz yele Yergahın dere Bitlik derde Yelgaram Yel kazak Kungel yel vere Kungel yel vere Kungel yel ber yel kan kungel yok yel gawar tungel yel anga yengel tik min qamak tungel Yel uydar yel dere yanımda yel gitar İlat milat kungel yel dere erhid hudar yelke uta Tekne qamak tungel Мен бұл конкурста бірінші тапқыр қатнашам. Тегі елді қатнашырға ойлағайным, егі өсін қатнашы болманы. Хин несе яштан ерлай башланың? Мен бәлеке сақтан оқы ерлайым, 4 яштан. Дилара, бына беләһең мә шундый худ ишеткәнем бар. Күп ерсылар яшьлек шоуда катнашаларда, адактан кайдалар югалалар тидер. Яшьлек шоулар өсөн беләһең мә Бермуд үсмәйеше кебек. Килде йырланны шуңман Аллаһ әпәр. Фидан, мин буның менән килешә алмайым. Бына мәсәлән, Айгөл Муллагилдина былтыр икенче урын яуланы һәм ел дәвамында рәхәтләнеп, илһамланып йырлап йөрүне. Шулай инде тимәк, илһамландырусы кешеһе шәп. Ярата, яратма ярата Ах сезгә таштарынып күпме һорахамда күпме һынахамда Һөюең ябылган назлы йөзеңә Оныта алмаслык Биләнде хыялымда күндең сәскәләр
Азалия Тоқымбатова. Үҙ тәжрибәһе менән MC Баш бүлеште. Әлбиттә, Азалия өмет бар. 16 гына яшь кызыгы айма. Яшьрәк булган кеше менән эштә күпкә еңелрәк. Мен килеп сыга микән ер. Мин уйлайм, килеп сыга дип. Ила беттем, тырыштым инде. Яшьлек шоу минең хыялым. Яна, тебя йөрәк, янда була мине яңеркәм. Мин бәхетле, һинең менән бергә, мин бәхетле, был дөньяла. Яна, тебя йөрәк, янда була мине яңеркәм. Мин бәхетле, һинең менән бергә, мин бәхетле, был дөньяла. Яхшы сакталап, бергә үтәйек кулга тотынып. Йөрәгемде һиңә бирдем мин, һакла инде зинһар уны янем. Яна, тебя йөрәк, янда була мине яңеркәм. Мин бәхетле, һинең менән бергә, мин бәхетле, был дөньяла. Яна, тебя йөрәк, янда була мине яңеркәм. Мин бәхетле, һинең менән бергә, мин бәхетле, был дөньяла. Рәхмәт язмышын биргәнеңә, тормышыма ямдыр һипкәнеңә. Осратырды безне яратырдың, кавыштырдың бәйгә бәйләнең. Яна, тебя йөрәк, янда була мине яңеркәм. Мин бәхетле, һинең менән бергә, мин бәхетле, был дөньяла. Яна, тебя йөрәк, янда була мине яңеркәм. Мин бәхетле, һинең менән бергә, мин бәхетле, был дөньяла. Денислам Сафин. Сығыш өсін Илнур Рамазанов яуаплар. Был егет үзен сәхнәлә бик тә яхшы яктан күрһәтә, үзен һәйбәт тота, үзен һәйбәт күрһәтер дип уйлайм. Оның ижады миңа якын, охшай оның ижады. Нисек ул үзен сәхнәлә тота, ниндәй хәрәкәттәр эшләй. Һәм әлбәттә оның миңа тавышы охшай. Илнур, мин һине һанатмаячакмын. барлык мәшәкать Бер елмайһаң туам өр-яңынан Һин танкы гуя нур шәфәк Һин танкы гуя нур шәфәк
Һин елмаяң язар кире кайта Мөхәммәткә дөньям төренә Һинең нурың яшәү көсө булып Килеп керде күңелем түренә Һин елмаяң язар кире кайта Мөхәммәткә дөньям төренә Һинең нурың яшәү көсө булып Килеп керде күңелем түренә Бер карашың итә минең өсөн Яҙар иткән кеүек донъяға Күктә ҡояш йылы нурын һибә Һинең кеүек ихлас йылмая Һинең кеүек ихлас йылмая Һин йылмаяң яҙар кире ҡайта Мөхәммәткә донъям төренә Һинең нурың йәшәү көсө булып Килеп керде күңелем түренә Һин йылмаяң яҙар кире ҡайта Мөхәммәткә донъям төренә Һинең нурың йәшәү көсө булып Килеп керде күңелем түренә Һине күрә миңә ҡанат үҫә Ҡайнар хистәр тула йөрәккә Һин ҡояшым шундай яҡынһың һин Шул уҡ ваҡыт йыраҡ йыраҡта Шул уҡ ваҡыт йыраҡ йыраҡта Һин йылмаяң яҙар кире ҡайта Мөхәммәткә донъям төренә Һинең нурың йәшәү көсө булып Килеп керде күңелем түренә Һин йылмаяң яҙар кире ҡайта Мөхәммәткә донъям төренә Һинең нурың йәшәү көсө булып Килеп керде күңелем түренә Һин йылмаяң яҙар кире ҡайта Мөхәммәткә донъям төренә Һинең нурың йәшәү көсө булып Килеп керде күңелем түренә Һин йылмаяң яҙар кире ҡайта Мөхәммәткә донъям төренә Һинең нурың йәшәү көсө булып Килеп керде күңелем түренә Гөлдәрия Ғиззатуллина. Бәйгегә Айгөл Әминева әҙерләнә. Уның сәхнәлә нисек үҙен тотоуын, уның йырлауы, уның ғүмәр иткәндә тембры миңә бик оҡшап ҡалды. Мин үҙемде беренсе урынды алырмын дип хыялланам һәм һеҙгә үҙемдең ижадым оҡшар дип ышанам. Ойламай қалмаған күндерім Сәғаттар, минуттар бар мекән Йырлатқан, илатқан, уйлатқан Һин иркәм, һин иркәм, һин иркәм Шатлығың булып ҡал күңелдә Дәшәһең иң йыраҡ юлдарға Минәҙер бөгөндән Иң йыраҡ юлдарға сығарға Әсир ит, һин мине хәлеңдән килһә һин Әсир ит яныңда булһам мин Яныңда ғүмерем бәхеттә үтәр бит Әсир ит, һин мине хәлеңдән килһә һин Әсир ит яныңда булһам мин Яныңда ғүмерем бәхеттә үтәр бит
Қарашың нұр құяш, көдіңден ала алмайым көдімді. Тек сенің яныңда қанатлы, құш кеуек тоямын өзімді. Шатлығың болып қал көңілде, дәшәһең ең ерақ юлдарға. Минәдір бүгінден, ең ерақ юлдарға сығарға. Әсірет, һин мені хәліңдән килһәһин. Әсірет яныңда булһам мин, яныңда ғұмырым бәхеттә үтәр бит. Әсірет, һин мені хәліңдән килһәһин. Әсірет яныңда булһам мин, яныңда ғұмырым бәхеттә үтәр бит. Әсірет, яныңда ғұмырым бәхеттә үтәргә. Әсірет, һин мені хәліңдән килһәһин. Әсірет яныңда булһам мин, яныңда ғұмырым бәхеттә үтәр бит. Бик тә шатмын ошолай үҙемдең сығыш яһауыма. Беҙҙең режиссерҙар ҡуйған образ ботаник булырға тейеш инем ошо образда. Алда әленсек үҙемде әленсек тотайным ошо образға ингәндә. Шуан репетировать итә ипләп яйлап ҡына образға индем. Һәм инде хәҙер бик тә шатмын ошолай образ миңә биргәнеңә. Ҙур рәхмәт режиссерҙарға. Дан, һин беләңме? Киләһе сығыш яһаусыны һинең менән сағыштыралар. Кемәһенән дә бутамаһалар да, иң мөһиме Ямил Бәмирҙең яҡшыртмалары булды шуны. Түгел, Ямил түгел, Мәскәү ҡунағы Эдуард Ғаббасовҡа. Шуғамы ни? Ҡаршы алығыҙ сәхнәлә Эдуард Ғаббасов. Йәмле туған ер, матур туған тел, яқын яғымлырақ тел юқтыр. Һөйләш һәм аңлаш үҙ телеңдә, үҙ илеңдә, үҙ ереңдә ныҡ тор. Илеңде һин яҡла, телеңде һин һаҡла, тиҙләт изге эштәреңде. Йөрәктәр типкәндә, уйҙар белер булғанда, шунда ғына мәңге йәшәр һинең халҡың. Йөрәктәр типкәндә, уйҙар белер булғанда, шунда ғына мәңге йәшәр һинең халҡың. Ваҡыт бик аҙ, уйлан эшлә, эсмә тартма һаулығыңды һаҡла. Насар холоҡтарҙы, ғәҙәттәрҙе баштан уйҙарыңдан юйып ташла. Илеңде һин яҡла, телеңде һин һаҡла, тиҙләт изге эштәреңде. Йөрәктәр типкәндә, уйҙар белер булғанда, шунда ғына мәңге йәшәр һинең халҡың. Йөрәктәр типкәндә, уйҙар белер булғанда, шунда ғына мәңге йәшәр һинең халҡың.
Дулдар аша ата баба тілді қалдырып кеткен Тикет кере алыр келешекке Бары илін тілін құрмет еткен Жүрекке типкенде ойдар бір болғанда Шындағына мәңгі ешер хинің халқы Иліңді хин яқла, тіліңді хин хақла Шындағына мәңгі ешер хинің халқы Яшьлек шоу 2015-те беренче орын ялысы егетебез Эдуард Габбасов. Эдуард, китмей тұр, әлі китмей тұр. Фидан менен янәш тұрғыд әлі. Қаралы қара, ысынлапта оқшашлық бар. Улай бугаз, хөрмәтле тамашачылар, үдебезнең төп миссияны онытмайбыз. Катнашчылар менән танышуыбызны дәвам итәбез. Илзира Кудашева. Үз қонаты астына Илнур Рамазанов алды. Йыр менән эшләп алдык һәм менә уйланык та Эльзира һин сыгышыңа нимә киең ул дип уйланык та менә магазинга барырга уйланык һәм костюмдар хәйләп йөрибез. Бүген Илнур Рамазанов миңа күлдәк эзләнек. Төрле магазиннарда булдык һәм ниһаять таптык. Ул миңа күп һәйбәт киңәшләр бирде. Һәм яшьлек шоу мине көт. Иртәннән уянамын, елмаеп яңа көнгә. Минең ихлас елмаюга, йыһанда явап бирә. Яңа максаттарга карай, курыкмайынса йөгерәм. Барыһы ла яхшы миндә, шулай булһын һинең дә. Яңа Yılmaya mineng menang Koyashan Kawana mineng menang Yandıklar miya Nakit tübgen Karşı al kileset Min hingayelen Yahanan Bәхетлenen Dostlarım var Yakınlarım yanımda Күңелемдә һөю яшәй Бар дөньяга йыһанга Яшәү матур була икән Изге эшләр эшләһәң Бөтәһе лә һинең менән Дөньяга йылмайганда Яһана Йылмая минең менән Кояшан Кыуана минең менән Йондоҙҙар миңә бәхет төгән Ҡаршы ал киләсәк мин һиңә елән Яһана
Лейсен Әминева. Уның сығышысын Диджей Хан жауаплы. Икенче ерді ұрағас, мына яшік шоудың вақытымен тура келділі. Мәйтемеде икенче еріне ядайық, мына яшік шоуғала тура келесек вақытымен. Шундала қатнашы бал конкурста. Шуңа тура келіп, хәдір шуңа әдірләніп тұрабыз. Әзірлік бик шәп бара, біз күн хайын бейейбіз, бұлатмен студияла, ерлар ярабыз. Вокал мұнан көбірек шүғыланабыз. Мен тек һеҙҙең өсөн йырлаймын. Матур кызлар төркеме. Уларды яшьлек шоу бәйгеһенә Ринат Нигъматуллин әзерләнә. Матур кызлар төркеме минем уйлавымса залды шартлатырга тиеш. Bizde sahnelerdə bensik matır toturğa öğretti. Hem de tavuşuğuzdu
Койбет деп әйтергә булайм. Бер матур кызлар төркеме. Saf yıldızlar, aylı tünde bir hayaliler. Alıklarga olsa uydar, kabalanan na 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 na. Yok kabatlanmaz, aşı günler geri kaytmaz. Bizim menen bir yırlar, haydi haydi na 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 na. Aylı tünde yaktı günde, beyimiz eli bugünde. Abına kutlayan doğar, matur kızlar, matur kızlar. Aylı tünde yaktı günde, beyimiz eli bugünde. Abına kutlayan doğar, matur kızlar, matur kızlar. Gün hayın koyaş kalkan, gün hayın tamdar ata. Osraşalar, kuşlaşalar, mühabbet tuva dünya. Aylı tünde yaktı günde, beyimiz eli bugünde. Abına kutlayan doğar, matur kızlar, matur kızlar. Aylı tünde yaktı günde, beyimiz eli bugünde. Abına kutlayan doğar, matur kızlar, matur kızlar. Saf halu kadar, gaşık bulak bit hayalidar. Muhabbetke tolgan uydar, yürek yana na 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 na. Yok kabatlanmaz, aşı günler geri kaytmaz. Bizim menen bir yırlar, haydi haydi na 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 na. Aylı tünde yaktı günde, beyimiz eli bugünde. Abına kutlayan doğar, matur kızlar, matur kızlar. Aylı tünde yaktı günde, beyimiz eli bugünde. Abına kutlayan doğar, matur kızlar, matur kızlar. Yürekte tilek ister, isimde tilek ister. Yüreğin yegi saklan, bir karıştan yola bağlan. Aylı tünde yaktı günde, beyimiz eli bugünde. Abına kutlayan doğar, matur kızlar, matur kızlar. Aylı tünde yaktı günde, beyimiz eli bugünde. Abına kutlayan doğar, matur kızlar, matur kızlar. Keyif әлегә яхшы, әле белмәйбез ничек бездә баһаланалар. Үзеңнең сыгышыңнан бүген канәгатьсеңме? Ярдәмне канәгатьмен, үземә охшаны, залга охшаган дип уйлыйм. Кызлар, бұл төркемнең шундай креатив исемен кем уйлап сыгарды? Без бергәләп шул исем турында уйлаштык. Оҙаҡ уйланыгыҙ. Юк, да уйламанык, сөнки без матур.
итеп Башкортстандың иң шәп алу бараусылары Фирдат Галиев менән Флюра Мурзина әлеге мәлдә корпоративта ял итәләр. Без Фидан Мөхәммәтов һәм Дилара Мусина дәвам итәбез. Сәхнәлә эстрадабызның моңлы тавышларының береһе Зилия Бәхтиева. Каршы алыгыз, дуслар. Тормышта бары була, әттәндә күңел тула, кай вакыт йөрәк яна. Әйе шул тормыштың үз талабы, тик табылыр сәбәбе, хугыр бәхет сәгате. Нигендә бул хала, күңелдәр тул хала, йөрәктәр ян хала, барыһы алда, алда беҙгә тигән, көндәр бына тигән, ак күлдәген тигән, һөйөнөс килгән, тик беҙгә тигән, бәхет килгән. Ул булыр йырактардан, йылмайып беҙгә сәлам биргән. Тик һәннәле йөрәк, дөньяға тор нинди хәттә, кай вакытыннан бит хәттә, илаһатта ягел хәттә, нинди хәттә. Яратамын былтыр баштан көтәрен, яйын һәм кышын, ғүмер кәйдәрдең ағышын язылышын. Тормышта барһы була, әҙҙәндә хәтер ҡала, ҡай ваҡыт йөрәк яна. Әйе шул тормоштоң матурлығын, донъяның яҡтылығын күрмәй ҡалмағыҙ тағын. Нигенә булһа хәтерҙәр ҡалһа, йөрәктәр янһа, булдырҙар барһы. Онотолор онотһаң, тормошто яратһаң, йәшәү йәмен тапһаң, өмөтлө булһаң, тик беҙгә тигән бәхет килер. Ҡаршы ал мине тиер, йылмайып беҙгә сәлем бирер. Тик һәннәле йөрәк, донъяға тор нинди хәттә, ҡай ваҡытыннан бит хәттә, илаһатта ягел хәттә, нинди хәттә. Яратамын былтыр баштан көтәрен, яйын һәм ҡышын, ғүмер кәйдәрдең ағышын язылышын. Дөньяға тор нинди хәттә, ҡай ваҡытыннан бит хәттә, илаһатта ягел хәттә, нинди хәттә. Яратамын былтыр баштан көтәрен, яйын һәм ҡышын, ғүмер кәйдәрдең ағышын язылышын. Дөньяға тор нинди хәттә, ҡай ваҡытыннан бит хәттә, илаһатта ягел хәттә, нинди хәттә. Яратамын былтыр баштан көтәрен, яйын һәм ҡышын, ғүмер кәйдәрдең ағышын язылышын. Янымда бер аҙымда торғанда, янымда көнөн-төнөн булғанда, хаҡына ҡулдарымдан алғанда, саҡына йөрәк туҡтап ҡалғандай, ҡайҙала китһәң тотоп ҡулымдан, уйҙала булмаҫ тороп ҡалырға, янһаң да әҙер бергә янырға, утҡандың иңендә ҡалырға, янымда бер аҙымда. Йондоҙҙарҙай янған йыһанда, дөрләп һүнмә йылдар һуңында.
Ki teng tetep ulandan Uydalam umatırıp kalırga Yananda edir birge yanırga Ummandın inkinde kalırga Кадерлі тамашачылар, шулай итеп йырга моңга өрәп, һиздермәгенә кичәбезнең иң тукландыргыс һәм төп вакыйганың мәле килеп етте. Әйдәгез әле дәррәү алкыштар менән яшьлек шоу 2016 финалистларын янә сәхнәгә сакырайык. Егетләр, кызлар, рәхим итегез. Конкурсанттарга номинацияларды тапшырыр өчен сәхнәбез түренә жюри рәисе Урал Мирас улы Иделбаевты сакырабыз. Бүгін кичә бик матур булды. Матур әзерләгәннәр. Өмет номинациясы. Ул Баймак районы Зөлхизә Акбулатова. Өмет номинациясы Зөлхизә Акбулатова. Алкыштарга кутлар. Бәйгеле 3нче урын лауреат исеме бирелә. Денислам Сафин. Денислам Сафин. Алкыштар дуслар, афарин. 3нче урын. Котлайбыз инде Денислам. Безнең тагы бер 3нче урын бар. Һәм ул бирелә Илзира Кудашева, Өфе каласы. Илзира Кудашева, котлайбыз. 3нче урын. Алкыштар дуслар. 2нче урын Матур кызлар төркеме, Өфе каласы. Афарин кызларга рәхим итегез. 2нче урын Матур кызлар. Тагы бер 2нче урын Денис Илчебаев, Өфе каласы. Денис Илчебаев, 2нче урын. Шулай итеп, яшьлек шоу 2016 Республика яшьләре фестивалендә беренче урынды кем яуланы? Беренче урын Өфе каласы. Гәлсәр Байгускарова. Гәлсәр Байгускарова. Безнең яшь йолдызыбыз Гәлсәр Байгускарова. Котлайбыз. Һәм тагы бер беренче урын Салават районы Сәйит Сәйитгалин. Сәйит Сәйитгалин. Алкыштар дуслар, котлайбыз. Гитараһын сықты.
Хәзер инде яшьлек шоу 2016 Гран-при яулаусыны билдәләр вакыт килеп җитте. Ярай инде шул тиклем каушама, һиңә барыбер Гран-прины беркем дә бирмәй. Рәхмәт егет. Жюри бергәләп кәңәшләшеп, быел Гран-при булмай дип баһа бирдек. Кайфтар бик яхшы. Мин уйламагайным, беренче урында алырмын дип, һәм мин бик нык волноваться итәм урысча әйткәндә, һәм әле һаман минең күзләрем калтырай, ябалаямыйм хатта, һәм хәзер йөрдәрде матуррак, ныграк эшләргә кирәк. Яңа йөрендә сыгырасакмын һәм ышанам күбенә охшар дип. Беренче тапкыр катнашам һәм мин монда иң яшь йырчы. Миңа үземә бик нык охшаны һәм сәхнәлә тултырып йырланым дип уйлайм. Кисәбезнең иң дәртле минутлары алда, чөнки хәзер сәхнәлә Хөрмәтулла Утяшевның мунсаһында кебек җәришкә башлана. Һава яшьлек шоу! Мин исән мунсаннан һум! Хәзер! Игътибар, экранда Айгөлдең өр яңа клибы, сәхнәлә Айгөл Әминова үзе. Каршы алыгыз, дуслар. Миңа әйтәләр мөхәббәт юк дип, ышанмагыз, дөрес түгел. Был дөньяла кешеләр бик күп бит, тик һине генә көтә күңел. Була бәхетем, мин эзләп таптым, мәңгелеккә янәмне һине яраттым. Була бәхетем, мин эзләп таптым, мәңгелеккә янәмне һине яраттым. Мен ярдарыгызды һаклagыз, ышаныгыз, югалтмагыз, хисләрнең ялганына алданып, гомерлеккә яңгып калмагыз. Була
Әйінді біз келесі ерсімізді қаршы алабыз сәхнәлі Рәис Қангелдин. Әгер оның кім екенін білмәһәгіз, бәйләнішті сайтында официальная группа Рәис Қангелдина түркіміне енігізді қарағыз. Рәис Қангелдин! Yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, Күңелемде яралама. Yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, Күңелемде яралама. Біз икәү болған сақта, янда яқты таңдар ата. Сен кейіне ысынлапта, мен өділіп бик нык яратам. Һинең күңлең серле йомак, үҙең былай һин бит тыйнак. Ләкин һиҙәм ҡай ваҡытта ҡараштарың була шул ятта. Yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, Күңелемде яралама. Бәлки артык яратқанға шикләнәмдер, бердә юққа биргәм килмәй һине ятқа. Қара бары һин минең яққа, йылмай миңә генә гелән. Бер бит икәү тиң пар икән, минең күңлем бары һиндә. Көнләштермә мине һиндердә. Yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, Күңелемде яралама. Yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, yapka karama, Күңелемде яралама. Зур рахмет usta. Қадірлі достар, яшілік шоуда үр яңы исемдер менен бір рәттен танау яулап үлгірген таланттарыбыздың уңыштарына баһа беруде шулай ук матур йолага өрілді. Әйе, ел хайын фестивальда эстрадыбыздың иң салғын йондоздары үз ижаттарына баһа ала. Күніртен тұрғанда башымда көйдер бар, һәм менің Сені генә уйлап йәнем, иртәһендә кисендә, йөрәгемдә бер серем бар, ул сыр ярым. Номинацияны Рәсәй яшь таланттар премияһы халыкара конкурстар лауреаты Ерсы Айгиз Ханов тапшыра.
Хайырлы кеш, қадірлі достар. Шылай етіп, егеттер арасында ел ярсығы номинациясында ең әуісі Эльнур Рамазанов. Ел ярсығы номинациясында ең әуісі болды. Құтлайбыз. Менің өсен яшік шоу бұйыл уровені көтерілді деп айтам бола. Тігі елді қынан да бұйыл яшік шоу хайбәтірек өтті деп айтам бола. Организация бик нык акчаны һәм халык та туп-тулы зал булды. Аларга килгән өчен зур рәхмәт. Һәм йортлар быел нык эшләнәләр һәм әлбиттә күп мотор ярдар, күп мотор клиптар сыкты һәм катнашучылар да көчле булды дип әйтәм була. Yüreğime tıngı yok, yüreğim yalğan ot. Aşık buldum tağı da kurşun kılına. Kilale kilale, ödike bestingale. Kilale kilale, kungel mağına. Kilale kilale, hinde durmuşum yeme. Yüreğim türünde, ister talpına. Ойлағаным ұлғына, көдім алдында. Әйтерінім қисімді, келхе яныма. Әуыл ғаман аңламай, олай бітон ярамай. Асырашудар көті-көті түгімлік бүті. Келәлі, келәлі, өдекі бәстіңәлі. Келәлі, келәлі, көңіл мұңына. Келәлі, келәлі, инде тұрмышым еме. Yüreğim türünde, ister tapına. Kilale, kilale. Kilale, kilale. Kilale, kilale. Bedike bestingale. Kilale, kilale. Kungel mağına. Kilale, kilale. İnde durmuşum yeme. Yüreğim türünde, ister tapına. Kilale, kilale. Bedike bestingale. Kilale, kilale. Kungel mağına. Kilale, kilale. İnde durmuşum yeme. Yüreğim türünde, ister tapına. 2, 3, 4. Номинацияны халыкара конкурстар лауреаты популяр яшь йырсы Зилия Бәхтиева тапшыра. Хайырлы кич. Милена Зарипова. Алқыштар достар, дәрреурәк. Силәбе хылуы Милена Зарипова. Һинең менән танышкан көндән бәхет барлыгын беләм. Һинең менән осрашкан мәлдән мин елмаям, мин гөләм. Тик һин мине хыялым, һине эзләп таптым. Һине сырканам.
Номинацияны Башкортостан Республикасының аркаданған сәнгать эшмәкәре, Туган тел телеканалының баш мөхәррире Айгөл Уйылдан кызы Әхмәдиева тапшыра. Иң яхшы сара сәлам студент. Оештырусылар исеменнән мин зур рәхмәт итәм. Һәм бұл сараның оештырусыһы Башкортостанда күп яшь проектларның продюсеры Илдар Ишкинин һәм миңа ошо проекттың сценарий авторы буларак бұл дипломды кулымда тотып тору икеләтә куанычлы. Зур рәхмәт. Байрам кайфы менән хугарылган концертыбызды дәвам итеп сәхнәгә MC баш сыга. Яшьлек шоу сабылмы? Әйдә уянабыз. Бuna шулай юк иттек. Хәзер араларда кемдер генә нисет. Түдә төр яраларды күпмейинде алыштырам. Урам калаларды тик һаман агартмай. Күңелдә караларды яман һүзләр һиңә. Кабат яңгырамас, бәлки берәү йылыларын әйтүдән арымас. Ә мин алыста ире кайту ярамас. Кайту менән һинең күҙҙәр элеккесә карамас. Хәтер тигән нәмәне нисек кенә юырға агынудан һине нисек кенә туйырға оноторға тырышам. Хыялдарҙы йыйырға мәңге шулай булырмы? Кемдер тыйыш тыйырға һүҙ бир миңә йәнә йәшенергә төп кәрәк. Аңла инде мине икебеҙгә лә кәрәк. Һүҙалатма ысҡындыр һурай минең йөрәк. Аңла инде мине шулай тыйыш шулай кәрәк. Мин осам яныңа яныңа осам мин осам яныңа яныңа Дөньяттардан һине кызганып маташам түні буе һине эҙләп Түштәрендә һаташам тик ниңәлер бер урында юғалам адашам бөтәһен яхшы тыйып үҙемә алдашам зинһар минең исемемде йөрәгеңдән сыйма төшөмдә яңылыш күрешәк үтенәм мине тыйма хисләргә хыянат итмә был алдымға ҡыйма үткәндәге үпкәләрҙе күңелеңә йыма уяндым бына тагын иң тәмле урынында шунда итеп рәхәт һинең ҡул яурында бергә үтә ине еңелемдә ауырында ысынында шикләнмәйем һин мине табырында Яшьтәрем мине ҡасандыр барыбер кибер шулай да йөрәк мәңге һин тиеп тибер шунлыҡтан яныңа мин яңыңа осам бер кемгә һине бирмәм мәңгелеккә тик осам мин осам яныңа яныңа осам мин осам яныңа Aralarda kimler gene nisi Tüde tür yaralandı bugmeydi alıştıran Uğram kalalardı dik haman agartmay Kumunda karalardı yaman hüzler hine Kapat yankıramaz belki bir yılılar Ektidim arımaz emin alışta Geri kaytı yaramaz Kaytımla hinin kuzda elekirse karamaz Dur Ahmet! Bir kulağında serle halau Seni gene oylap yendim Урал Мирасулы Иделбаев тапшыра. Ырынты
Бирешергә бұл ойында миңа ярамай. Борма юлдар ташкан һыуҙар беҙҙең арала. Булыр өсөн яҡыныраҡ ҡурҡыу юғала. Барам уның яңдарына артҡа ҡарамай. Бирешергә бұл ойында миңа ярамай. Борма юлдар ташкан һыуҙар беҙҙең арала. Булыр өсөн яҡыныраҡ ҡурҡыу юғала. Сәхнәгә Раил Өмөтбаев саҡырыла. Сабина Кучаева. Ҡыҙ булып янырмын, йырыҡта булһам да, мәңге һине һағынармын. Йәнә берҙә алҡыштар, дуҫтар. Хәйерле кис, йәшлек шоу. Башҡорт эстрадаһын үҫтереүгә ҙур көс һалған өсөн Раил Өмөтбаев. Алҡыштар, дуҫтар. Ҙур рәхмәт, мин бик шатмын. Рәхмәт. Тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йырыҡта булһам да, мәңге һине һағынармын. Һағынармын. Тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йырыҡта булһам да, мәңге һине һағынармын. Бергә булған бәхетле саҡтар ҡалды инде. Уҡылмаған һин ятҡан хаттар. Туҡтап тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йырыҡта булһам да, мәңге һине. Туҡтап тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йырыҡта булһам да, мәңге һине Тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йырыҡта булһам да, мәңге һине. Туҡтап тормай тормош алға бара. Әгәр мине һағынһаң, һауаға ҡара. Һинең өсөн йондоҙ булып янырмын. Йырыҡта булһам да, мәңге һине һағынармын.
Номинацияны тапшырыр өчен Яшьлек шоу проекты директоры, продюсер Илдар Мансур улы Ишкиненди сахнага чакырабыз. Һәм ел йыры Алтыным Тахир Асадуллин. Сахнәлә алтыным йөрі менән, алтын пинжак кигән, алтын тештәр куйган Тахир Асадуллин. Tinigine uylap yendim irtehinde kisinde Yüreğimde bir serim var o sır yarımesinde Yanım sınlap gitter kevek Көңіл қылым атиһәң Ниме әйтеринең икән Һине яратам тиһәм Алтыным, һин алтыным Йөрәгемдә якыным Алтындардан да кыйммәтле һин матурым Алтыным, һин алтыным Йөрәгемдә якыным Алтындардан да кыйммәтле һин матурым Ümit edilmeyen yine Karşıma sıkhan yine Gümür boyuna yoğalmaz Yoldaşım bulhan yine Gümüşler kungan saktala Biz birge bulhak yine Altın gözlerge yetkense Gel birge barhak yine Altınım hin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli hin maturum Altınım, yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Altınım, yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Altınım, yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Ишетелмәй достар, һәм кайда ул? Хәзер флешмоб ярама. Минең аттан барыһына кабатлай. 1, 2, 3, хоп, хоп, Гафу ярама. Tinigine uylap yendim İlkehinde kisinde Yüreğimde bir serim var O sır yarımesinde Yanım zınlap gider kıvık Көңіл қылым атиһәң Ниме әйтеринең икән Һине яратам тиһәм Алтыным, һин алтыным Yüreğimde yakыным Алтындардан да кыйммәтле һин матурым Altınım, yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Altınım, yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Altınım, yin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli yin maturum Altınlardan da kıymetli hin mağdurum Vay Murat! Hey, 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 come on! Эстрадабыздың күмбәдендә йондызлар ныгырак балкыһын, яңылары туканһын, яңы бығаса көтелмәгән офыктар асылһын. Бергә булайык, Бердәм булайык. Яшьлек шоу 2017-лә очрашканга тиклем. Яшьлек, яшьлек, ялкын яшьлек Яшьнәп яшәр сактар Ялкынланып беҙ ҡабыҙған Гөрләй бит ул сактар Яшьлек бит ул, яшьлек дәрт ул, яшьлек гүзәл миҙгел. Алға тигән ошо уйдан, илап торған күңел. Яшьлек илә
мөхәббәт Яшьлек иле ул назар Күңелләрдә күрмәс Хисләр тулы язар Яшьлек иле мөхәббәт Яшьлек иле ул назар Күңелләрдә күрмәс Хисләр тулы язар Әйтеп тора бездә юлдар Янымда якын дуслар Елкендерә йөрәкләргә Дәртле булган йырдан Алдыбызга максат куеп Үленә без үмрәгә Бер касанда бирешмәдек Давылга елләргә Яшьлек иле мөхәббәт Яшьлек иле ул назар Күңелләрдә күрмәс Хисләр тулы язар Яшьлек иле мөхәббәт Яшьлек иле ул назар Күңелләрдә күрмәс Хисләр тулы язар Яшьлек иле ул мөхәббәт Яшьлек иле ул назар Күңелләрдә күренмәс Хисләр тулы язар Әйтеп тора бездә юлдар Янымда якын дуслар Елкендерә йөрәкләрдә дәртле булган йырдан Уттар кабына яшь йырсыны Сәхнә сакыра Хистәр яйгыры Кәйф яхшыра Яшьлек шоу менән бергә булганда Яшьлек иле мөхәббәт Яшьлек иле ул назар Күңелләрдә күрмәс Хисләр тулы язар Яшьлек иле мөхәббәт Яшьлек иле